Дзӕуджыхъӕуы цыдис йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн, у ахӕм фӕсивӕды спартакиадӕ. Нӕ республикӕйы алы районтӕй дзы архайдта дыууын авд командӕйы. Ерыс кодтой алы къордты сӕ кармӕ гӕсгӕ. Спартакиадӕ саразыныл зӕрдиагӕй бакуыстой фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад, физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрад, стӕй Дзӕуджыхъӕуы Терчы фале зылды социалон лӕггӕдты центр. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой рог атлетикӕйӕ, шашкӕтӕй ӕмӕ пуртийӕ хъазынӕй. коляскӕтӕй дугъы ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызты. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Спартакиадӕ байгом кӕныны мадзалмӕ архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, спорт ӕмӕ физкультурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан, ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Турниры кадджын уазджытӕ уыдысты Тайсауты Олег ӕмӕ ансамбль «Горец» артисттӕ. Уыдон сӕ аивадӕй ерыстӕ барӕсугъд кодтой. Районы ӕрцыдыстӕм, фӕнды нӕ мын ам республиканский олимпиадӕйы, цӕмӕй нӕхи дзӕбӕх равдисӕм нӕ район рамбулӕм. Нӕхи дзӕбӕх цӕттӕ кодтам. Цавӕр дзӕбӕх уыдзӕни алцыдӕр.